Me XYZ pensi kevang, neke WBC pensi kevang. Laso alam abangke jon kachingrum apor abangke lake not appropriate time. History kachini kenangsot, setame jongsi, dak jongsi itum history apply thore, pulo tangte lake kachingrumji abang lake nahok ta tovar le, lasi neli lamthe pathek pensi lam paniton tong, kardom. Kardom paro, TGKSA Sar Klembe. Isi ining arong ta do, kaphere ta do. Ining arong abang lapu-anlo, arpu kedodun pen KSA kapangrum along pini abangke hat-trick kechoklo neli ta. Lasi ining the abangke kechunchelo pu a hat-trick along abangke dodun ingtungtelo. Lasonsi isi ako ining arong meme alam lapu-anlo. College charlibom ahut, HS first year ahut, neli abangke KSA inglong pho alongsi dodun. Amat si neli senior do inut, hala abangke metheng tong alongsi dodun. Halaso ahut la-anlo kechelang sele, kachington kachingthi pen nanglok chelang un-e set an an dolo. Amat college election kedo ahut, neli ta hala candidate dokok amat kacherapdunpo amat college akimi lang kelutdun. Neliphan abangke college pen nangtum ponjoksi bike along Yamaha RX along nangthap pontoksi ITI along nangpondet, nangkidnap pondetsi nupak nangbatang un kecheng un anar det la. Pini halabangso angbong amonit angbong pen inut abangke rong asar nangmanlo, lapen pini arni ta ladak nangdodunlo. Lapen alangliphan kechoro abangke lapulo, halaso ahut neliphan ardep sitame pini abangke chingrum nang pu nanglitum nangphathu apot nangliphan ta kurvang thu pajir. Amen nangkesungselo he, kertang apot. Sonsi kaphere dam alam abangke lapulo. GGKSA pen kepha KSA chingrum nang pu ahut, halaso ahut abang ta ekopai pen inglong pho along General Secretary nangmandun chit chiklo jon thom. Chiklo jon thom pen chingrum amei along dodunlo, chingrum nang pu ningjedun thiplo, chekroidun thiplo, suhi ta chipidun koklo, hak kapatdu ke chingrum ta chingrumre. Secretary ta chodun longle. Anparta member ta kedodun longle an bang anut. Son thakthaksi aphi jong kachingrum amei along sitame halaso ta neli kekroidundetlo, suhi chetok nang pulelo, nelitum aphan pulo, inglong pho ta halaso kechethak dak dei. Chethan dak memu. Do, amatsi halaso dak ta neli long, neli ta arpu longdun chit an la. Kachingrum amei dodunlelo. Hala dak ta chepudun thrutlelo. To, tangte aphrangsi nanglitum chingrumdet tha pulo. To, chingrum nangte, non hong abangke chokcheji mene pu chingrumdun thorthor, neli ke arpu nangne de, neli ke aso sa ta chok pulelo, bangphan pekdunleplo, hap chun chun chenelelo ke aphi ke jutkoklelo. Non puthot president nangmanlo, ningkan isi pleng chitlelo, chingrum amei nangdonlelo. Kachingrum amei donlelo, chundet le chundetlo, arpu ta nangne neli ke, arpu nangne. Chingrum lote jolo neli ke arpu ta nangne, bonsitame, ha padu ke chunchedet man mo ke neli ta, ako ladak. Mei phu kali member ta dodun longledet na pu abang. Neli ta non abangke as per nelitum a-constitution along ateng pulote, last lo neli ta anparta dak KSA abangke neliphan ke nang bidai nangkokpo farewell apor. Lasi farewell aphrang ke dam-i te dam pamepo, lason arpu along dodun longledet abangke dikdar lo. Sitame dam pameji, kedam pame along abangke kachingrum along ong ning cherong onglo. Arpu kenai wala mali. At least kedodun ahut abangke chingrum longlo pu ani kangsam pen ta. Mo pen neli prangjong neli korte atum penang an pulo, phurkimo alam si pudamlo. 1985 alam an nanglelo. 1985 aphurkimo atomo nangthanlo pulote neli along ta lason thot atomo belek dolang. Lasi halabangso atomo le kiphurlo pulote o Dhukuri nang semetang dai experience lo de, batai hini experience lo pore. O Dhukuri nang pini kachingvai, mai kachingvai jongjong choji, chingrum pini. Lasi halabangso aphurkimo abang pudamdetlo. Sitame modalities abang non kenangsotlo. Kachingrum meji ahok pulote kosonlo kachingrum halabangsi chethan nangji pu abang. Non kachingrumji abang modalities along abangke neli kepudamji abangke mo pen masago le pahoi pahai ke dolo he. Neli ta dudun de mula pu Rongpi sangho abang neli ma re ong kona pu pan dusi si uti pu. Lasi alam labangso alam abangke lapulo. Je KSA chingrumji pulote aphrangsi angdeng abangke political party pen kecherap abangke ington nangpo, chi-o nangpo, chetok nangpo. Hini abangke mo chingrumdet aphi sitame political party pen abangke cherap rapet pe dam nangji hula ta chetok nangpo. Lason thakthaksi kechokchelo pulote madu political party aphan sitame jong hai nangpo. Lambe kechoklo pulote choro dun sunang. Simple and easiest way lo. Alam abang lapulo, epo le piso banghini enlo pulote ili abang pilo, piso bangpho chevan sunang lapu ya. Van nangnelo. Kechokche, chokche dam alo, phurkimo alongsi dolo. Tengne nane sa phurkimo si dolo. Sitame ilitum non a-ove atum ke mo kevangji arni lapen non apor ahut abangke Karbi akhei kesung along arjapdun nangji pu apot ning chikirlap kedo pensi aphrang kevang aphan abangke KSA pachingrum nang labangsi neli paching. To malomso apar apor aphan mo pen ta allegation dolo, inglong phot ke pu pu. 1 minute aphan, 1 minute lagi de, non ko aphan. 1 minute aphan inglong pho KSA avedetlo. To. Nanglitum kechokche puto. Avedetlo. Tangte nanglitum kechok atum, nanglitum aphan nangchiningrilo, la sarita atum chingrum aphan. Kopi apot ma abangke lalo, nanglitum phli atum abangke a constitution ta isivet, logo ta isivet, flag ta isivet, lasi nanglitum chingrum aphan. Jongsi nelitum chokche puto, nelitum chokche puto, nanglitum kechok atum abang, nanglitum chingrum aphan. Lasi ajat le punot, ajat le punot, halahai abangke matha dam nangnelo, ajat le we should be focused on our target, ilitum target kopilo, ilitum target ke KSA pachingrum nangpo lahelo, ini chingrum. Lapen kijutsi abangke lapulo, Facebook along non, penang non, kedin alam lo, hek dam longlo. Komane angring hingno dak ason dolelo. KSA puthot kaprek amahang kethek thuji ason nang nak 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 lalo. Lasi pini ladak kedo-an atum abang ning klarsap pen chingrumdet aphi puthot lason a KSA kaprek nangklang thuthedetji ma halabangso question ta thek tang dolang no. Phere memelo, lasi mo pen kaphere meme pu abangke lalo. Lasi non abangke ilitum a modalities mo pen chethanlo. Ilitum lason son pen lo, chingrum nang, chetong nang, ajat nang, ladet pen aphi lo tangte, ilitum ad hoc committee lo sitame sengdetsi, lagile kadokave president atum do-an lang, neliphan lagile nangvat to nang labang pri atum abang presidium abang dolo. Presidium dolo. Neliphan ke hula executive along, ad hoc along ta executive pu ta chok, nangbi-ok ta chok. Ta presidium do pen chiklo jon throk angbong pen labang ke rat atum le president lapen secretary akimi pangvai lonang. Lalo pulo tangte ilitum atovar abang ke joikeji. Sitame aphrangsi abang ke ining abang klarsap ning, ilitum kepatu abang avedet nangji, jasemet pen abang ke political party pen abang che-o nangji, pu ningje nangsi neli lamthe ingtonkoklo, nelitum KSA kechingrum lonang. Jong kali. Labangso amei ason ke KSA kapangrum amei ardi kedo ke pini anchot lang pusi nelitum ketheklong. Lasi pini arni KSA ro pho atum ta pini arni Karbi Recho aphan man pipedetji pu he. Nanglitum puthot man pipe chokji ma ilitum. Lason dak daksi rong along ke rong asar helo recho. Don pharo don suri kithi kejang pen chenlo, kaprek kaprek akisung son suri don punon, rong asar atumsi rong along paklar bok. Lasi labangso atum ante pini arni nelitum customary law pen chenlo, nelitum jutang jubat ke-or atum, nelitum customary law lapen itum aron atang kapareng recho atum, nanglitum aphan nangchiningri nangtum pini kroikredetji pu he. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen jongsi chingrumre te nelitum kachingvai tangdun. Labangso kachingvai tang abang ke lapu helo. Non ke meipu bangpho atum angbong kaningje abang ke 40% atum abangsi chekroikre chot angthek lo. Bonta 60% atum abang chekroi. Lasi 40% atum aphan pini labangso amei pen Karbi Rong Asar Amei atum pachini kangtung lapu helo. Jongsi kachingrumre aro atum ke pini arni rong lut longle. Rong arlo, no kacharli ariso ejang, netum amumar, netum asomar atum aphan nangtum hangpon longle. Lapen nanglitum aphan council pen chenlo kethe keding, engineer do-an punon, doctor do-an punon, nanglitum tangka maha kehang nelitum nangbon thibi. Penap penapdik pen nelitum council CEM aphan memorandum pipo. Je KSA kachingrumre atum aphan ke dak sikai sita poisa pilongle. Lapen North East arlo, North East Student Union pen chenlo, ASU pen chenlo, pirthe angkang arlo KSA, pirthe angkang arlo lo kacharli kedo-an asong atum nelitum alo pilapji. Je labangso asong aphan ke KSA hok longle. Labang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei pensi kachingvai. Lasi pini pen ke nangli jongsi rat atum jongsi nangchekroikre lapen nanglitum keklem kedam angthek akeme ave pote nanglitum rong, nanglitum KSA kachekroi ta kopi ale lo. Nelitum rong asar atum ke phur kemo checharche. Nelitum rong asar atum ke phur kemo kachecharche, nelitum kachechar ke khei reng nangji. Hemprek long nangji. Khei dhorom chipupe pen, ilitum kurjon chipupe pen, Karbi tangte Karbi, ilitum khei reng nangji, hemprek long nangji. Pini arni angtan kacharli KSA atum ko-an lo kesung. Ma palo bang api apo dak Karbi Anglong nangchehokpo. Apo bangpho api bangpho pute komat aphansi alangtum kachehokpo. Apo api ke bangpho kavedaji pu. Apo jongsi bangpho pute suan supak rendi pusi pukokpo. Lasi pini bangso amei pen nelitum ningje daklo, nanglitum chingrumlo, nelitum nangchiningri aphong aphonglo, nelitum rong asar atum ta don joisi kethoi, phurphut ta kehoi, nelitum ta. Lasi jongsi nanglitum chingrumre te alamthe abang lapu-an si kangton paro.